Colm Ó Faoláin is ainm dom. Táim 8 mbliana d'aois. Téim ar scoil i Gaelscoil Mhichíl Óg, Guaire i Chontae Loch Garman. Seo é mo seomra ranga. Táim ina bhall de craobh CCU Tuaisceart Loch Garman agus ár Cathaoirleach Náisiúnta Tógann. Ins an bhliain 2016 ghlac mé páirt sa chomórtas Cóireáil Gaeilge sa Fleadh Ceoil. Bhuaigh mé chéad áit sa chomórtas sin i Fleadh Ceoil na hÉireann. Bhí an corn agam don bhliain ach bhí orm é a thabhairt ar ais ach fuair mé an bonn seo agus tá cead agam é a choimeád. Seo é an chéad uair go tháinig an corn go dtí Loch Garman. Loch Garman abú! Mhothaigh mé an-bródúil as mo chraobh, Tuaisceart Loch Garman, mo scoil, Gaelscoil Mhichíl Óg, mé fhéin agus ár dteanga. Rinne mé sár-jab. Is aoibhinn liom ag labhairt as Gaeilge. Tá mé ag súil go mór chun bheith ag buachaint níos mó. Faoiseamh a dhamhsa, seal beag gairid, i measc mo dhaoine ar oileán mara. Ag siúl cois cladaigh maidin is tráthnóna, ó Luan go Satharn thiar ag baile. Faoiseamh a dhamhsa, seal beag gairid, i measc mo dhaoine ar oileán mara. Ó chrá chroí, ó uaigneas duairc, ó bhord d'aigne thiar i baile. Faoiseamh a dhamhsa, faoiseamh a dhamhsa, faoiseamh a dhamhsa.